Tuzan lei caan ah Laimi le Khrihfa theology ṭhenhlei khatnak chimnak caan ṭha ka hmuh ca kai lawm i Pathian a min ka thangṭhat. Tuzan lei i ka tlangpitar cu Laimi le Khrihfa theology phat hlei khatnak, ṭhenhlei khatnak a si i Theology of Global Warming, vawleicung pumpi a lumnak kong he pehtlai in kan theology, Laimi kan theology zeidah a si timi hi ruahṭi dingah kan sawmmi hna a si. A ka bawmtu ECBC kan media, kan mino pawl cungah siseh, kan Khrihfabu online a kan hrawmtu cungah siseh, cun ka dang hmun dang ah kan zohmi tete nan um ahcun nan zapi te cungah lunglawmhnak ka van langhter ta duh. Thawngṭha chim ngaingai si lo nain Bible kai chirhchan duhmi tete um caah ka van rel ta lai. Sernak tuanbia Genesis pakhatnak caang hranak a donghnak lei deuh tein ka van rel lai. Vawlei cungah hin thingram a phunphun kho hna seh, a tlaimi kung hna le rawl a phunphun, thei a phunphun, a vuimi rawl kung hna, tiah a ti i cu bang cun a hung si. Cucaah cun vawlei cungah cun thingram a phunphun an kho, rawl a vuimi rawl kung hna le thei a tlaimi thingkung hna an si. Pathian nih a tuahmi cu a zoh i a lung a si. Sernak tuanbia Genesis pahnihnak caang riatnak le caang kuanak canceo tiang ka van rel lai. Bawipa Pathian nih nichuahlei ah Eden dum pakhat a ser i cuka ah cun a sermi mipa kha a chiah. Vawlei chung cun aa dawhmi thingkung le rawl ca i a ṭhami kung a phunphun kha a khohter hna. Hika thil pahnih te ah hin Pathian nih niruk chung thil a ser tikah a voikhatnak bik ah ceunak a ser. Cucu nikhatnak. A voihnihnak ah vankuai a ser, ti a ser, rili, vawlei. Cun cu vawlei a van sermi chungah cucu a nihnihnak si i a nithumnak ah a sermi cu cu vawlei a sermi chungah hin thingram a phunphun khohter a si. Cun ei awk a ṭhami theikung a phunphun a khohter hna. Cucu Pathian hrimhrim nih a tuahmi kha a zoh i a lung a tling i aa lawm. A nithumnak ah a sermi cu thingram, thingkung a si ti kha kan hmuh. Cun cucu vawlei cung pumpi ah sermi si. Pathian nih dum a tuah ti, minung nih dum a tuah bantuk tein Eden dum a tuah. Eden dum khoi dah si hnga ti kan thei lo i sihmanhsehlaw nihin ni ah hin Mesopotamia hrawng hi a si tiah an ruah i tiva pakhat nih lawng si loin tiva pali ummi si caah hmun kaupi ram kaupi hi Eden dum nih a sawh tiah kan hmuhmi a si. Hika zawn ah pariatnak pakuanak te ah a van chimmi cu vawlei chung cun aa dawhmi thingkung le rawl ca i a ṭhami kung a phunphun kha a khohter hna. Tuchun ni kan hmuhmi rawl kung a phunphun te hi hawihlan bik ahcun Pathian nih a khohtermi an si. Thingkung kan hmuhmi hna aa dawhmi tete zong hi Pathian nih a khohtermi hna an si. Tuchan ahcun fimnak a ṭhan caah scientist pawl nih a phunphun an cawh i thei a phunphun, thlai a phunphun, thingkung a phunphun zong kha kahpia bantuk simi a ṭhaṭha zong an chuahmi tampi um ve cang. A car ngaingaimi Israel ram Pathian nih zei ruang dah rak thim hnga ti hi ruah awk ngaingai um. A car taktak. Ti zong a tlawmnak hmun cu a tlawm bak, ruah zong a tlawmnak hmun cun tlawm bak. Nelrawn umnak a tlawm, lung a tam, thing a tlawmnak ngaingai hmun Pathian nih hin Israel mi rak pek hna. Cu hmun ah cun a fapa Jesuh Khrih zong cu a thlah ve. Isaiah chung 41 nak caang 17nak tanglei tlawmpal te van cherhchan rel ta ka duh. Ka mi hna cu tihal in ti an kawl i an dang a car tikah Bawipa nih an thlacamnak cu ka leh hna lai. Israel Pathian nih ka hlaw bal hna lai lo. Tlangcar ah tiva ka luanter hna lai i nelrawn ah cerhti ka putter hna lai. Thesaram kha tidil ah ka ser hna lai i ramcar kha a luangmi cerh ah ka ser hna lai. Thesaram ah khan sirar thing le anri thing le lenhmui le olive kha ka khohter hna lai. Ramcar ah tupi an um lai. Far thing tupi le cypress thing tupi le ṭhal thing tupi an um lai. Mi nih khan cucu an hmuh lai i Bawipa nih ka tuahmi a si kha an hngalh lai. Cu thil a umtertu cu Israel Pathian thiang ka si kha an hngalh lai, tiah a ti. Pathian nih hin thingkung ramkung hi biapi taktak rak chiah. Israel mi hna an umnak hi a rocar tiah kan ti cang. Cu rocarnak hmun ah cun tuchun ah hin thlarau lei kong in van chim loin vawleicung thingkung ramkung kongkau taktak in a hmanmi biafang ning tein van chim usih law tlangcar ah tiva ka luanter hna lai. Nelrawn ah cerhti ka putter hna lai. Thesaram kha tidil ah ka ser hna lai. Ramcar, ramcar kha a luangmi cerh ah ka ser hna lai. Thesaram ah sidar thing le anri thing, lenhmui le olive kha ka khohter hna lai. Ramcar ah tupi an um lai. Far thing tupi le cypress tupi thing tupi an um lai. Cucu mi nih an hmuh tikah Bawipa nih a tuahmi si kha an hngalh lai. Cun Israel Pathian thiang ka si zong kha a umtertu Israel Pathian thiang ka si zong kha an hngalh lai a ti. Mi nih a ti tikah Israel mi lawng si loin a hmumi vialte nih Israel ram an hmuh tikah hin Pathian nih thingkung ramkung hi a rak tuah taktak i a rocarnak hmun ah thingkung a keuhter i cun nelrawn a rocarnak hmun ah ti a luanter i cerhti a putter i a rocarnak hmun ah tupi a umter timi kha Isaiah nih hin a rak chim. BC 700 hrawnghrang ah a si. Kanmah khuami Robert Siang Lian kha Rengkun kum lio ah bia ka rak hal i Pu Robert Siang Lian cu Egypt ram ah tanzung ah Kawlram aiawh in rianṭuanmi si. Egypt Israel nan tlawn tikah hin zeidah ai dang cem tiah na ruahmi si Israel ramri nan luh tikah tiah ka hal. A tampi ko nain aa dang cemnak cu Egypt ram chung vialte cu kan i chawhvaih tikah a rocar ngai i tlanglawng kan kal tikah a rocar ngai i Israel ramri kan van luh bak hin thingkung tete, farkung tete kan hmuh i Israel ram cu hring dildel tein hninghno ngai in a um. Theserawn ram veve an si ko nain a linhnak veve, ruahtlawmnak veve an si ko nain Israel cu Egypt sinah cun a hninghno tuk tiah a rak timi ka hmuh, a rak ka chim i nin ni tiang ka philh kho bal lo. Mark Twain timi pa hi Israel rak tlawng i Holy Land Pathian nih a kamhmi ram a si tiah a rak ti. Cu Pathian nih kamhmi cawhnuk le khuailitin a luangmi ram timi ah hin Mark Twain cu rak tlawng i cu Mark Twain rak tlawn tikah hin a rak chimmi biate pakhat a um i cucu zeidah si kan ti si ahcun Israel ram a rak tlawnnak ah hin a chimmi cu Israel cu a rocar tuk hringhran a ti. I ai ruah ning bantuk rak si lo 1860 kum kua a phan ti an ti. I cu Israel ram cu hopeless ruahchannak um lomi ram a ti. Cun dreary a ti i a nung lomi ram, a thimi ram, lung a rawk taktakmi ram a si a ti. Heartbroken land thinlung a kehkuaitertu ram a si ko a ti. Zei ruang tiah cun an ram kha an chuahtaknak a sau tuk a ummi nih an remh kho ti lo i a phong i lung le lunglawng te si i thingkung ramkung a hringmi hrimhrim hi hmuh ding a rak um lo ti si. Cu bantuk a simi ram te cu aho nih dah an ser kan ti si ahcun Israel cozah an si maw si theng lem lo. Jewish National Fund timi JNF timi an si i cu bu nih Israel independent an hmuh lan 1901 in Dream and Vision timi tinhmi nei tein hi hmun ah hin Israel ram kan ser ṭhan lai ti bakah thingkung a cingtu bu Jewish National Fund timi tangka a nei ngaingaimi Jewish National JNF nih hin mang an rak manh chunmang an rak manh i thingkung an cin. Cu hna nih cun Israel ram chungah ekah ting hnih le thong sawm nga hin thingkung kan cin cang an ti. An cinmi hi million 240 organization pakhat bak nih thingkung an cin cang. Laimi nih teh thingkung zeidah kan cin ti kha ruak ngai um. Kei zong hi tiin tuahmi thil ka lung ah chuak tuk. Ka nu le ka pa hi thingkung cin a huam ngaingai mi an si caah kei zong thingkung cin ka huam. Cucaah cun ka nu le ka pa upatnak ah Israel ram ah hin thingkung kung hnih cinnak ka hlut ve i thingkung kung hnih an cin ve. Cucaah cun an i lawmh tuk caah na nu le na pa min thingkung kan cin an ti i kung hnih an cinmi te lawmhnak postcard te zong an ka kuat. An tuanbia tawi tete zong an van ṭial. Keimah ka saduhthah cu ka nupi le ka fale he kan philh lonak ding caah tiin kungkua cin ding kai bat rih. Kanmah nupa fual caah kungkua ka cin i ka nu le ka pa he cun kung 11 hi Israel ram ah thingkung cin ding hi saduh ka thahmi a si. I tuzan lei i ka chim duh taktakmi cu global warming kong a si. Hi global warming kan timi Lai holh in kan leh si ahcun vawleicung pumpi lumnak ti a si. Hi thil nih vawleicung ah hin a kihnak ram ah cun ṭhatnak a chuahternak zong hi chim awk um ve. Sihmanhsehlaw a tam deuh cu vawleicung ah rawhralnak tam taktak a chuahpi i hi thil hi nihin ni ah hin minung tam tuk nih an i buaipimi a si i a bik in vawleicung scientist mifim hna nih an i buaipimi thil a si. American politic ah kumchiar tein debate an tuahmi an i hal zungzalmi a si. Kan Kawlram politic ah an i hal hal lo cu ka thei lo. Bible thiamsang pawl nih biapi taktak ah an ruahmi thil a si. Lairam ah ka lung a ṭhat lo ngaingai tawnmi cu Baptist pastor cu saram kong, thingkung kong, ram kong nan chimnak ah thlarau kong nan chim lo tiah tinak zong a um. Pastor kan rian cu thlarau kong chim hi a biapi bik cu a si. Sihmanhsehlaw cu thlarau a neitu kan taksa a nunnak vawlei kong hi kaltak awk a ṭha lo. Kan khua kong chim hau, kan tlang kong chim hau, kan peng kong chim hau. Kan state kong chim a hau, kan thingkung ramkung kong chim a hau, kan ramri kong chim a hau. Profet hna nih hin Isaiah nih chimmi vialte kha nan van theih cang, sermon ah ka thla ti lai lo. Profet hna nih hin zeitluk in dah thingram a biapitnak, Pathian zong nih thingram zeitluk in dah a biapit i minung miphun pakhat thluachuah pek a duh tikah thingram thluachuah a rak pek timi hi fiang tein kan hmuh khawhmi a si. Isaiah chungah fiang tein a lang. Bible ah hin voi za le voi 20 hi thingkung kong a ṭial i thingkung phun za le phun 20 kong a lang. Pathian nih hin phundang tein thluachuah a pekmi Israel ram hi a si ve. Zeicahtiah an ram thingkung hi an nun a sau ngaingai i Jesuh Khrih thla camnak Gethsemane dum thingkung hi tuchun scientist nih a kum an tah tikah kum thong li reng lo an si ti si. Cucaah cun Jesuh Khrih hi kum thong hnih le a thihnak hi kum thong hnih le kum kua hrawnghrang ah a si i cucaah cun Jesuh Khrih a chuah hlan kum thong hnih hrawng ah an rak cinmi thingkung an si tinak a si. Nihin ni tiang an nung. Cucaah cun Pathian nih hin Laitlang zong thlaw kan chuah ve i ruakhua le thau karlak i tupi te hna khi va tlun i an kum i zeizat dah si ti tah ka duh hna. Thingkung an hlunh tuk ning, an lianh tuk ning, an tar tuk ning khuaruahhar a si. I sihmanhsehlaw Israel ram thingkung cu an kum zat deuh lai lo dah tiah ka ruah. Israel ram Gethsemane dum thingkung cu kum thong li reng lo a si cang i Pathian nih hin phundang taktak in Israel ram hi thlaw a chuah i tuanbia a ṭial piak ko ti kha biahmaiṭhi te van langhter ka duhmi a si. A biapi tuk thingkung hi. Cucaah cun profet hna zong nih biapi tuk ah an chiah caah hin Laimi pastor te nih, evangelist nih, Khrihfabu hruaitu nih, politician nih, a cawngsia siamah tiang nih hin, khuabawi tiang nih hin thingkung ramkung hi kan zumhnak ah, kan biaknak ah, kan nunphung ah, kan pawcawmnak ah, kan ṭhanchonak ah biapi taktak ah kan chiah hi a za ve cang ti hi van langhter ka duh. Abraham nih Palestine ah a neih hmasatmi ram cu lungkua le a pawng ummi thingkung tlawmpal te an si ti hi Genesis ah a ṭial. Israel mi nih an neih hmasatmi thil hrimhrim hi lungkua, lung tlawmpal te le thingkung ai tel chih. Cucu a biapit tuknak cu Israel miphun caah an nunnak le an politic le an pathian le an vawlei le an miphun le an nunphung le thingkung ramkung hi ai ṭhen kho lo. Laimi zong hi kan i ṭhen awk si lo ti hi biahmaiṭhi langhter ka duh. Tawi nawn tete in pakhatnak ka van chim lai. Global warming kong kan chim hlan ah hi kan nika tel chih in a pawng hrawnghrang ummi vawlei hi pakua um tiah an ti. Scientist pawl nih vawlei hi an zoh ṭhan i hi vawlei si maw tiah an van zoh ṭhan lengmang tikah a cheu cu vawlei si lo an ti pariat hna an chiah caan um. A cheu cu 12 hna an chiah caan zong um i cu pakua ti ko si law cu vawlei pakua ummi cu planet ti an ti. Kawl nih cu ti an ti. Cu pakua lakah cun vawlei hi Pathian nih thil khuaruahhar in a siam. Thli a umter, ti a umter, thingkung ramkung, saram, minung a kan umter. Pathian nih kan vawlei hi a hleice tein thluachuah a peknak cu cu thil ai tel hna caah a si. Tuchun ni ah science fimnak a sang chin lengmang i planet timi cu tiah auh khawhmi vawlei hi zariat reng lo um cang an ti. Sihmanhsehlaw cu an hmuh khawhmi ahcun nunnak a um ko ti hi pakhat hmanh an fian khawhmi um rih lo. Cucaah cun kan vawlei hi a ṭha tuk a hleice tein Pathian nih sunglawi taktak kan serpiak caah hin nangmah le keimah ta a si i kan dawt ding a si i kan zohkhenh ding a si i kan hman ding zong a si i kan nunnak zong a si i kan kilven ding zong a si ti hi pakhatnak chim ka duh. A pahnihnak ah global warming a chuah cemnak a ruang cu nika ruangah a si. Nika nih a chuahtermi pinah thil minung nih kan chuahtermi ruang ai pehmi cu a hnulei ka van chim ṭhan lai. Nika hi zeitluk in dah a linh kan ti si ahcun degree Fahrenheit in 27 million a lin ti a si. Hi nika pawng ummi vawlei vialte lakah hin a lian bikmi a si. Zeitluk in dah a lian kan ti cu a pummi kha khatlei donghnak in khatlei donghnak tiang kan tah tikah meng tingriat le thong 65,380 a si tiah kan hmuh. A lian taktak. Vawlei in meng zat a hlat ti si ahcun million 93 a hla. Nika ceunak hi a ran tuk caah hin khuaruahhar in a tli i second pakhat ah hin tingkhat le thong 86,287 in a tlimi a si. Nika a tar ning hi billion 4600 le kum thum a si tiah an ti. Pathian nih rak siam lio caan ah ceunak a siam tiah Genesis pakhatnak ah kan hmuh caah hin nika kha ceunak i hrampi a siammi si ko caah nika a rak siam lio hi billion 4600 le kum thum lio rak si tinak khi a si hnga. I hi nika hi a ceumi a kal ning hi a rang tuk. Cucaah cun million 93 a hlatnak in kan vawlei a phaknak dingah second 499 lawng hi a rau ti a si. A linh tuk caah khan kha a lin tukmi kha meng million 93 a rak zuan tikah hin a linhnak hi a zor ve. A linhnak hi a zor ve. Cucu philh lo ding a si. Pathumnak ah cu nika ceu second pakhat ah tingkhat le thong 86,287 a rak zuangmi hi a pin taktak a tak taktak mi si i cu chungah cun zeidah ai tel ti ahcun kan mit nih a hmuh khawh lomi ceunak ai tel. Cucu zeidah si kan ti si ahcun ultraviolet ray tiah an ti i x-ray phun a si. Kawl nih khian lun zong chi tiah an ti. Cu ceunak cu a control tu cu ozone gas kan timi van ah kan zoh i kan hmuhmi a dum pipi khi an si i kannih nih van kan timi khi van si loin ozone gas phun tu an si. Cu gas nih cun nika ceunak kha a pin taktakmi pawl kha a dawp ṭhan rih i a pin lo deuhmi kha vawlei ah a van tlakter. Cucaah cun cu global warming kan timi nih hin cu nika ceu a khamtu ozone zong khi a va hrawh. Cu lawng si loin kan vawleicung pi pumpi hrimhrim ah khan a lumter i nihin ni ah kan vawleicung hi a lum chin lengmang i cu a lum chin lengmangmi thil nih hin rawh ṭhatnak nakin rawhnak hi tam deuh a chuahpi. Kannih Ohio zong a lum tuk cang, Columbus zong a lum tuk cang i nai kum hna kha cu snow hi voikhat hnih te lawng a tla i a ni hmanh in um manh lo, an car dih ṭhan. Cu bantuk a si. Kan hnu zarh kha USA a lin taktak. Kanmah Ohio zong a lin bak, Columbus zong a lin bak i cucaah cun global warming hi Laimi kan dihlak tein kan ruah awk a herh ka ti caah tutan zarh ah hin hi kong te hi ceihkhan kai timhnak zong a si. Palinak ah van langhter ka duhmi cu global warming nih hin rawhralnak tam tuk hi a chuahpi ko nain cu lakah cun pahra van langhter ka duh. A pakhatnak ah vawlei hi a lin chin lengmang. Kan nu zarh i America a linh ning cu khuaruahhar a si. Texas te hna, California a thlanglei te hna, Arizona te hna a linh ning khuaruahhar a si. Vawlei cungah a linhnak bik an timi Death Valley ka blog ah rak rel te u law Lai holh in ka lehmi cu thihnak nelrawn tiah ka leh. Death Valley tiah an ti. A tuanbia ka blog tu ah rak rel te u. Cu Death Valley cu kan hnu zarh pani ah degree 128 Fahrenheit a phan. Minung fa nun awk a ṭha lo. Leng ah chuah khawh a si lo. Inn chung lawnglawng ah i benh i aircon tang um lawng ah hin tar le ngakchia cu nun khawh ding a si tiah an ti. Vawlei cungah a linh bik nak hmun pakhat a si i kan hnu zarh Sunday zarh pani ah khan Death Valley hi vawlei cungah a linhnak bik hmun a si. Degree 128 a phan. Vawlei a lin chin lengmang. Hi vawlei a lin chin lengmang mi hi nihin ni ah hin zoh sawsawh ding si ti lo. Zeidah kan tuah khawhmi um? Minung lei kap in zeidah ṭuanvo kan neih ti khi ruah dingmi a um. Pahnihnak ah khuaro carnak nikhua hi ruahsurnak cun sur ko, a tamnak cun tam ko. Sihmanhsehlaw a buaktlak in kan zoh tikah hin vawlei cungah nikhua hi aa rawk chin lengmang. Nikum ah hin USA nichuah thlanglei state 14 cu an tirawl an leikuang kha tam tuk an sungh caah minung tam tuk nih bankruptcy an fal ti kha kan hmuh. Cun an cinthlakmi ah tam tuk, million tam tuk an sung. Cucu kan hmuhmi a si. Pathumnak ah ti harnak a chuak. Kawlram nelrawn ah Irrawaddy nelrawn te hna, Rangoon Mandalay te hna hmanh ah Kale Valley Pakhoku Minchian hrawng ah ti a va har ning chim awk a ṭha lo. Pakistan, India, Bangladesh ah ti a har ning chim awk a ṭha lo. Africa ram Middle East ti har ning chim awk ṭha lo. USA nitlak lei ah hin ti a har ning ti awk a ṭha lo. An cozah ṭhawn caah inn chung i hman awk cu an nei ko. Sihmanhsehlaw a hlan bantukin tibual te hna an car dih, tiva te hna a carmi tam tuk um caah nga an tlaihnak sipuai zong ai rawk i bohcitnak te hna zong ai rawk i lek lianlian tibual lianlian kha USA ram chung hrimhrim ah an car. Mika drought timi hi USA nitlak thlanglei ah hin hi nu kum zeimawzat ah cu a chuak lai tiah scientist nih an ti cang. Cucu a chuah si ahcun America nitlak thlanglei kap hi minung nunnak ah a har ngaingai lai tiah an ti. Kha ti a harnak a chuak. Laitlang zong ti kan har te lai. Panganak ah mei kanghnak hihi a hnu deuh kan chim te lai. Nihin ni ah hin vawleicung ram kip ah mei kanghnak a tam i vawlei ai semkaan a kang bal kho lai lo ti a rak ruahmi Russia ram i Siberia te hna kih tuknak kha tukum ah cat lo nga cha in a kang ko. Khuaruahhar a si. Paruknak ah zawtnak fahnak a karh chin lengmang lai. Rungrul zong hi a phunphun a karh chin lengmang lai ti si. Khua a lum tikah hin fikfa zong tam deuh, safe zong an tam deuh, rul zong an karh ning a rang, rungrul zong an karh ning a rang. Atu hi coronavirus kan timi hmanh hi uihan in a chuak i uihan i a chuah hnu ah hin kha virus ci te kha phun 30 reng lo ah ai thleng manh timi kan hmuh. Cun pasarihnak ah reality a kai chin lengmang lai, a hnu ah kan chim te lai. Cun pariatnak ah thli a hnawm chin lengmang global warming ruangah. Pakuanak ah rili a hnawm i rili tang nga hrimhrim hi billion tam tuk hi kum chiar tein an thi ti kan hmuh. Facebook ah zoh u, cun National Geographic ah khin zoh u law tibual le tiva le rili nga a thimi pawl khi tam tuk nan hmuh lai. Cu chungah scientist pawl an lung a rawk cemmi cu Kawl nih limpai an timi nga pawl le uailah nga pawl an rak ra i tilum an celh ti lo ruang ah si lai ti an ruah. Cu hna pawl cu an rai tlangkam ah an hong thi lengmang. A lian lian inn inn tia dengmang inn fa nawnmi ngaw mu. Cucu an thih dengmang an hmuh tikah an lungrawk ngaingai. Hi zei ruang dah an thih hnga ti hi an hlathlai lengmang i rili ritnak ruang le rili hnomhtamh ruang ah si lai tiah an ruah. Cun khuacaan hmaan lonak khuacaan a hmaan ti lo. Khuacaan ah ai rawk taktak. Ruah a sur caan ah sur tuk, a kih caan ah kik tuk, kih lo caan ah kik, a linh caan ah lin tuk, a car caan ah car tuk, a sur caan ah sur tuk i tilian, tilian kha hmun tampi ah a chuak. Cun thli hnawmhnak, thli hnawmhnak cu chim hau lo tein kan theihmi si i vawlei cungah thli a hnawmhter cemtu cu Tuluk, India, America an si ti si i a hnu ah kha kan chim te lai. Panganak ah van langhter ka duhmi cu kha global warming nih a chuahtermi thil pahra lakah khan ram meikang kong hi van langhter ka duh. Vawleicung i meikang hi a tam tuk ning khuaruahhar a si. Vawleicung ah hin meikang a tam bik kum hi 2018 le 2019 a si an ti i Laitlang i meikang hna kha cu kan rel lo caah an thei lo. I a relmi hmunhma lawng i an relmi pawl lawng hi theih khawhmi a si. Cu lak zongah cun vawleicung kong vialte ka chim kho lai lo i America le Australia le Amazon a kangmi kong te van langhter ka duh. Kum 2018 ah hin USA ah hin meikang hi voi 8000 le voi 500 le voi 27 a chuak. Eka in 1.89 million pahnih dengmang acre a kang. Minung mipi 97 kangh hna, firefighter paruk a kangh hna. Tangka an sunghmi 3.5 billion an sung. Kum 2019 ah hin mei voi 7860 a kang. Acre ting ni le thong 59,823 a kang. Minung panga an thi. Million 163 an sung. Pumpak in business in tam ngaingai a kang. Australia meikang hi vawleicung meikang a fak bik ti si kum 2019 ka blog zongah rak rel ṭhan te u law meikang Australia hin voi 5852 a chuak. Eka in million 40 renglo a kang. A mak taktak. Pumpak in 3500, business commercial in 5852 a kang. A zapi te innlo a kangmi 9352. Mithi mei nih dairak a kanghmi 34 an thi. Meikhu ai hak i a thimi 417, an zapi te 451 an si. Laimi ni tel hraw lo kan i lawm. Amazon tupi hi kum 2019 kang ve. Amazon cu a kauh tuk caah vawleicung tupi vialte fonh i cheukhat cheu cheukhat le 1.5 a let khat le cheu in a kau deuh ti si. I a area hi 2.24 million a kaumi si. Ram Brazil, Peru, Colombia, Bolivia, Paraguay timi ram ram ngai tel. Cu ahcun mei a kang ve i mithi hi minung pahnih an um. Brazil ah hin mei hi hmun 80,000 ah a kang ti si. Amazon timi tupi area vialte i a kangmi lakah Brazil Legal Amazon timi cozah nih an venmi chungah 40,000 a kang. Cucu a hlan kum nakin a let 77 a karh ti a si. Amazon rainforest hi 2.12 million square mile a kau i a kau taktakmi a si. Cu ahcun meng thong tam tuk million 2 dengmang nawn hi mei a kang timi kan hmuhmi a si. Paruknak ah global warming nih hin zeidah a chuah ṭhan lai ti si ahcun reality a kaiter lai ti a si. 1992 ah MIT ka rak kai. Cu ahcun Falam in sayapa kan rak sawm i Rengkun i khualai i pangpar dum kan rawci pawng ah khin chun nitlak te cawnpiaknak a rak kan neih. Cucu global warming theory timi ai thokka kum nga ruk a si lio si. Cu pa nih a chimmi cu nihin ni ah hin tlolh lo tein an hmaan. Chim cawk ding a si lo, a chimmi vialte an hmaan dih. Cucu amah nih theihmi si loin scientist pawl nih an rak timi kha an si. Cu lakah cun reality kainak kong an van chim i zei ruang dah reality kai timi kha question tampi a um lai i pathum tein van langhter ka duhmi a si. A pakhatnak reality kaimi cu ZK kan timi tikhal tlang lianlian an tit ruangah khan a si ti kan hmuh. Cu tikhal tlang lianlian cu khoika dah an um tiah cun vawlei a cunglei le tanglei an si i a cunglei bik ummi cu Arctic Circle an ti, a tanglei bik ummi cu Antarctic Circle tiah an ti. Cun a cunglei a lai tang deuh a hung ummi cu zeidah si tiah cun Greenland tiah an ti. Cu lakah cun vawlei cungah tikulh ah a lian bikmi tikhal nih a khuhmi tikulh lian bik cu Greenland a si i cu Greenland cu a tit ning a rang tuk. 1992 in kum 2018 karlak ah hin kum 26 chungah 3.8 trillion trillion 4 dengmang a ti cang. Trillion pakhat ah billion 1000 a um i a tam taktak khi si. Billion 4000 le ti hrawnghrang kha a ti cang tiah an ti. Cucaah cun kha a timi kha huamsam tein a ruang i rili cu a ngan tuk ve caah rili ah duhsah tein va luang i cu a timi nih cun kum 2100 ah hin kan vawleicung rili hi lehmah pathum in lehmah panga karlak a kaiter lai ti a si. 1990 kum nih in study an thok i Greenland a tit ning hi an zoh tikah kum khat ah billion 25 lengmang tan in a ti. Cun kum thong hnih le kum 18 tu ahcun tan in billion 234 a ti ti kha kan hmuh. Cun cu Greenland a timi pawl nih hin zeitluk in dah chah ti ahcun a meng na chah i cu a meng in a chahmi cu hong tit tikah hin pe hnih bak hi sea level hi reality hi a kaiter te lai ti an ti pe hnih pe hnih reality kai cu a tilet he van tuak tikah cun a sang taktak cangmi a si. A pahnihnak ah Arctic Circle kan timi vawlei a tanglei ummi si. Zeitik hmanh ah ni ceu zong a hmu setsai bal lomi a si nain nihin ni ahcun a lum taktak cang. Tikhal tlang lian lian kha an min i rili an tla. February ni ruk kum thong hnih le kum 20 tukum ah hin Arctic Circle kong cu ca ka ṭial cang blog ah rak zoh te u. February ni ruk kum thong hnih le kum 20 ah hin degree 64 65 dengmang Fahrenheit in a lin. Cu a linhmi cu LA he a linh ning ai khat an ti cu ni ah cun Los Angeles he. Cucaah cun cu February thla chung bak ah hin Green Arctic Antarctic Circle i a ummi Kawl nih cun Antarctica ṭaih in ti. Cu continent i ummi cu mengza le mengkul square a simi tlang lian taktak kha a cim i rili ah ai paih. Khuaruahhar a si. Cucaah cun NASA nih an zoh tikah hin kum thong hnih le kum thum in kum thong hnih le kum 19 nikum karlak tiang ah hin Antarctica ṭaih timi i tikhal tlang lianlian a zormi hi kikatan timi cu kikatan cu Lai holh cu chim zia hmanh ka thiam ti lo in ṭanza le 18 a ti cang. Greenland hi kikatan in ṭanza hnih a ti cang ti a si. Cu nih cun atu lio bak ah hin rili ti hi lehmah cheu a kaiter chung cang tiah an ti. Nihin ni ah hin Norway chaklei hrawnghrang tikhal zong an ti. Russia chaklei tikhal zong an ti. Vawlei a niamnak bik thlanglei zong an ti, chaklei zong an ti. Everest tlang te hna zong an ti tikah hin kan vawlei cung khua caan hi ai thleng thluahmah ko ti a si. Cucaah cun pasarihnak van ruah ka duhmi cu nilinhnak kong a si. Nilinhnak nih zeidah a chuahter? Laimi nih kan theih dih i hrilhfiah a hau tuk lo. Atu lai kan chimmi meikang vialte a chuahter, tiharnak a chuahter, vawlei chung ti zong a carter i tibual lianlian a carter i tiva lianlian a carter i hurricane ti bantuk, cyclone ti bantuk, cucun tornado ti bantuk hi tampi hi a umter. Kan vawlei cung khua caan hi tampi a thlen i cucu Mirang holh in global climate change tiah an ti. I hi climate change lak han a biapi cemmi cu khua caan ai thlenmi le hi si i cucu a ruang cem cu a lummi hi a si. Cu a lummi nih cun kan vawlei cung pumpi hi a mer zuahmah. Cucaah scientist nih an timi cu nika hi kan herh bakmi a si i hi nika lila hi minung le saram le kan vawlei cung hi nikhat caan khat cu a hrawk khotu ding a si tiah an ti. Kan hnu zarhte ah hin America ram a linhnak kong blog ah ca ka ṭial i ka tar cang. I cucu news ah ka lak vemi a si. Death Valley cu degree 128 kan hnu zarh ah a lin. Khua pakhat tete in chim ahcun a rauh tuk lai caah ka chim kho lai lo. Dallas in nitlaklei, Texas nitlaklei hrawnghrang, Amarillo ti bantuk, cun Midland ti bantuk Laimi an umnak, cun Arizona Phoenix zongah Laimi tampi an um i hika hrawnghrang a lin taktakmi a si. I hika hrawnghrang a linhnak hi degree 110 in 117 karlak ah an um hna. Cun kanmah khua te hna hmanh hi degree 96 tiang an phan. Hmaizarh chung zong hi degree 90 cung a si hi a tam nawn lai tiah Ohio kanmah khua zong hi an ti ve. US zong hi a lin chin lengmang. Africa lawng si lo, Middle East lawng si lo. Kan vawlei cung pumpi hi a lin i China zong a lin i Russia ram zong hi a lin thluahmah. Tukum i Siberia Russia ram a litnak cu degree 104 a phan. Mandalay khualei kan kai lio linh bik hi 97, 98, 99 si i cu lio ah Siberia cu degree a tlawm tuk. Ṭhal zong ah kihnak hmun a si. Snow tlaknak hmun a rak si rih. Sihmanhsehlaw kum 20 30 chungah Siberia degree 104 a phan i mei duh tawk in a kang cang. An tupi lian lian, Russia ram tupi lian lian hmih khawh lo in an kang. I cucaah cun kan vawlei khua caan ai thleng taktak ti hmuh khawh a si. Pakistan, India, Bangladesh, Kawlram kongkau hrawnghrang simi Thailand te hna an va linh tuk ning ti awk an ṭha ti lo. Mu cu bantuk cun thil a kal thluahmah i kan Kawlram zong hi a lin taktak. Middle East kan timi Kuwait hrawnghrang, Bahrain hrawnghrang, Saudi Arabia hrawnghrang hi a lin taktak i hi hnu kum thong hnih le kum zakhat ahcun khika hrawnghrang khi minung air conditioning tang lo ahcun nun khawh si lai lo tiah an ti. Arab ram pawl zong an thinhang ngaingai. Cu thil bia scientist nih an chimmi te ruangah hin an ram ah investment hi a zor manh ti a si. Kan Kawlram zong ah hin a lin taktak ve. Ti zong a harter tuk cang. Pakhohku hi a linhnak bik ti si i Kawlram ah hin Pakhohku Minchian Pakan Ngiang u te hna hi mah an lin taktak cang. Mandalay Mungzua Sakaing te hna zong hi an lin tuk. Rangoon zong a lin tuk. Naypyidaw te hna zong a lin tuk. Kawlram Naypyidaw te hna an hmanthlak kan van zoh tawn ah khin chun nitlak in meithang a zam peng i fingtlang ai dawhnak hmanh inn le lo ai dawhnak hmanh khi a lang in van hmuh khawh a si lo. Cu tluk tiang kan Kawlram zong i global warming nih hin hna kan hnawh cang i thil pakhat khat cu kan tuah a hau. Suku Kekoyama nih ca rak ṭialmi ahcun Kawlram kong a ṭial. I Bangkok cu kan van ra i motor a tam tuk caah le traffic hna hnawh tuk caah le meikhu tam tuk caah a nuam lo ee. Rangoon cu kan van ra i Kawlram khualipi bik si. Motor ai chokmi a tlawm, thli a thiang i a nuam tuk tiah rak ti. Thlithian te hna hi sifah santlaih lo ruangah setzung motor tlawm ruang si ko nain khatlei cu ngandamnak si i i lawmhnak rak si. Thli hnawmhnak Japan ram um pengmi nih cun Rangoon i thli thian kha a rak theih ngaingai. Naite ah kan khuami, Thaumi, kan khuabawi hlun rak simi Pu Mang Er rak kan tlawng i Ohio ah sau nawn te caam cun Kentucky va tlawng i a rak kir ṭhan. Ka u zeithlen na law Kentucky cu nai nuam maw tiah ka ti. A khika cu thingkung ramkung a ṭha tuk i a thli thiang deuh le nithum li ka caam chung ka dam deuh a ti. A lungthin a sai kho ma si ka thei lo, a taktak ma si ka thei lo. Asinain kan nih Ohio cu USA ah hin Columbus a ṭhangcho bikmi khua pakhat ai tel tikah motor zong a tam, minung zong a tam, cu pinah inn lo an sak tharmi a tam tuk i a linh a rang bikmi khua pakhat ai tel. Thli a nuamhnak bik khua pakhat ai tel ve. Kei cu khonsan ka nei taktak. Cucaah cun Columbus cozah nih an timi cu thingkung hi ting thum le thong sawm ah kan cin lai an ti. A kenkip sang ah an cin. Cu kan sang cio thingkung zong hi non toih piak ti toih piak hi ka forh lengmang mi hna a si. I cu bantukin zan khat nih te hmanh an Suku Kekuyama nih Rangoon rak phak tikah hin a nuamhnak hi thli bak hi a puhmi si. Cu thli cu thingkung a tam ruangah le motor setzung khu a tlawm caah a si tiah khan rak ti. Lairam ah kan sifak nain thli thiang kan dawpmi zong hi nihin ni ah hin America kum tikah hin ka van ngaingai tawn. A caan ahcun kan khua zong thli rim a chiat tikah hin motor kan luh lai te hna a rim a van chiat tuk i dawp ngam awk a si lo caan um ve. USA ah khua pakhat ka tlawng i an khua chung hi ek rim bantuk bak in a nam. An pastor pa mi khoika in dah hi ek rim he rat ka ti le ka thei bak ve lo ti. Motor chung ah kan lut zok inn chung i luh lo ahcun a leng ah thli dawp ngam a si lo. Cu bantuk khua cu USA ka ton bal cang. Ka dang khua zong ah um kho men, vawleicung ram India te hna cun a tam tuk, Tuluk te hna cu a tam tuk. Cucaah cun Kalaymyo te hna zong hi kan i ralrin lo ahcun ti a har lai. Nikum ah CRDP leikuang eka 30 nawn CRDP nih leikuang a neih i ruahning bantukin thlaikheu a ṭha lo. Zei ruangah vawlei ti an dawp tikah man fak tuk. Cun tiva ti a car tuk. A ruang cem cu van ruah a hmaan ti lo caah a si. Khua caan a hmaan ti lo caah a si i Kawlram zong hi kan i timh a hau. Global warming zeitindah kan faih lai? Khrihfa mi tin kan i cawnpiak lai ti hi tuchun ni ah ruah taktak a hau. Lairam zong hi kan luat hlei lai lo. Tlangcung kan si caah hin kan hna ngam awk a si lo. Tlangcung kan si caah hin kan hna ngam awk a si lo. Zeicahtiah cun global warming nih hin kan vawlei hi a hrawh thluahmah ko i cucaah cun Laimi zong kan him hlei lai lo. Kan cerh an car cuahmah lai. Kan ram ah hin rocarnak um lai. Kan tupi ah hin ti ai zawi lai lo i kan ti hna hi an hme lai i nikhat caan khat ah cun Hakha nih kan i bochan ngaimi timit te hna tita te hna khi dawp awk ṭhalo in an car kho. USA ah America Niles tiah min an sakmi Colorado tivapi cu Leikuang an tuahnak ruangah siseh, saram an zuatnak ruangah siseh, cun vawleicung pumpi a linhnak ruangah siseh, ti an dawp ruang zongah siseh, a car ko. Hmun tam tuk ah car cang, ti luan awk um ti lo, nga tam tuk an thi. Cu bantukin Laitlang zong hi global warming kan luat lai lo. Kan tiva an hme cang, kan cer an hme cang. Cu caan zeidah tampi kan tuah awk a si timi khi van chim ta ka duh. Pakhatnak thingkung hi tam taktak kan cin a hau. Kan khua kan sang kip ah lam kip ah kan cin a hau. Pahnihnak ah a phonnak hmun paoh ah thingkung ramkung kan cin a hau. Cun pathumnak ah khua chung le lamkam kip ah hin a lawnnak hmun paoh ah hin kan cin a hau, thingkung kan cin a hau. Cin tikah thingkung chiami cing loin cherry ai dawhmi thingkung ramkung a burmi a ṭhami kan cin a hau. Cun tinha paohpaoh ah hin thingkung ramkung ṭha tein kan cin i kan zohkhenh a hau. Ramtang thingkung tampi kan zohkhenh a hau. Ti a zawimi thingkung hi tampi kan cin a hau. Cun panganak ah Israel ram nih an tuahmi bantuk hi kan tuah a hau. Zei ruangah Israel ram cu a rocar a phong nain an tlang hitin an khuar i cu an khuarmi chungah cun ruah ti in khon. Cucaah cu tu ruah ti in khonmi cu cer ai cang i tiva ai cang i a donghnak cu an tiva an ram a hmawng. Cun tiva fa tete an chuak. Cu nih cun Jordan tiva zong kha va luan hnawh i ti a zor hnga tluk zong zor loin ṭha tein a kilven khawh. Cucaah cun Mark Twain rak tlawn tikah um awk ṭha lomi, chuahtakmi ram, ruahchannak um lomi, lungrawknak ram, lungthin kekkuaimi ram a timi cu Dr. Robert Siang Lian a phak tikah cun Egypt ram nak nai dawh deuh i a hring deuh i duh a nung tuk ti kha a timi si. Cun paruknak van langhter ka duhmi cu tibual fa tete Laitlang tampi kan tuah a hau. Cuti kan tuah lo si ahcun global warming ruangah hin kan Lairam hi a rocar ngaingai te lai. A rocar tikah cun nihin ni ah hin kan ram hi zohkhenh awk ṭha loin kilven awk ṭha loin aa rawk kho ve. Kan hnu ah khual ka tlawnnak ah Tikir khua in pastor pakhat he bia kan i ruah i tikir dem a ṭhatnak le ai dawhnak kong khi tampi kan i ceih. Sinain tikir dem a umnak te khi a tinha a hme tuk. A tinha met tuk caah khin kan ram ah khin khua biatak tein a hrem i ruah a sur ning a ṭhat lo si ahcun a zor kho ngaingai mi si. Zei ruangah a hna a hmet caah tiva um si loin cerh ti bantuk tiva fate ah ai dilmi a si tikah khin hihi cucaah cun risk lak a si. Cucaah cu a pawngkam hi thingkung ṭha taktak in cin i hmawng taktak in tuah i tikir dem khi kum tampi rural development ca ṭhatnak hnga ding ca kan ruah hau ti kha kan i ceih. Rih lek te hna, rih tibual te hna kan neihmi khi a pawngkam zoh tikah khin thingkung um lo caah khin caan sau ahcun a car kho te ngaimi hmunhma khi an rak si. Russia ram Soviet Union kan timi ah hin tibual lian taktak a um i RLC tiah min an sak. Cucu square meng in thong 26,300 a rak lianmi a si. Tang riat, tang kua, tang hra hin hi kong kan rak cawn i tang kua hna cun hi RLC nih hin nga siseh, cinthlaknak siseh, tam taktak rak tuah tinbaw in khual an tlawnnak tourist an lennak nga tam tuk an tlaihnak sipuai ṭhatter tuknak sinain atu US ka phak tikah cu a car ko. Ti umnak cu tlawm tuk i a zor tuk cang. I nihin ni ah hin leikuang ruang a si, setzung ruang zong a si i minung nih ningcang loin an hman caah khan si. Cucaah cun tikir dem te hna kan neihmi hi lunglawmh awk a si. Laidil te hna kan neihmi lunglawmh awk a si. Pathian remruat ah rih tibual ai dawh taktakmi lung a lomi hna kan neihmi hi Pathian remruat thluachuah a si i hi bantukin kan neihmi thil tete hi ṭha tein kan kilkawinak ding caah cun thingkung cin hi a biapi si ko ti kha Laitlang ah ca hin van langhter ka duhmi a si. A donghnak lei deuh lu van phuih ka duhmi cu global warming kan timi nih hin vawlei cungah meikang tam tuk a chuahter. Rili ti a ṭhanter i kannih Laitlang hna cu rili nih cun a kan khuh bal lai lo. Sihmanhsehlaw rilikam i ummi khua hi tam tuk a khuh i a hrawh cang hna. Nihin ah Florida te hna, cucun New York te hna, cucun USA i khua tampi Boston lei te hna, California lei te hna hi innlo tam lak te hrawh cang ko. Inn kha cawi ṭhan lengmang a hau. Insurance a sang tuk i minung nih hin tuah khawh ding setsai sai lo ti si. Florida thlanglei i Key West timi tourist tam tak an kalnak tikulh te hna hi hmailei ahcun a lo te lai tiah an ti. Cun Palm Beach te hna, Miami te hna hi a lo te lai ti si. Scientist pawl, engineering pawl an khuaruah har taktak cang. I hi vialte thil a chuahnak cu vawleicung pumpi a linh chin lengmang ruangah a si i hihi zei ruang dah a linh timi te hi question van ruah ka duhmi si. Cucu donghnak ah ruah ka duhmi si. Zei ruang dah vawleicung pumpi a lum chin lengmang kan ti si ahcun Pathian nih thil a siam ning in si ti loin minung nih kan tuah chommi thil nih hin Pathian sermi thil hi ningcang lo in umter i a hrawh caah a si ko. Ṭhanchonak kan timi hi kan herh minung kan nunnak ah. Ninia vawlei cungah billion 7 reng lo minung kan um cang i minung kan karh ahcun inn lo karh hau, lamsul karh hau, motor karh hau, sehzung karh hau, tinbaw karh hau, tlanglawng karh hau, karh a hau mi khi a tam tuk. Cucaah cun kha pawl vialte a karh tikah thingkung ramkung ai rawk. Thingkung ramkung ai rawk tikah cun vawleicung pumpi hi a lum chin lengmang ko. Siah cun minung te kan i that dih lai maw ti awk ṭha fawn lo. Kan karh fawn ṭung lai i asinain minung kan karh ko bu zongah khan kan pawngkam zohkhenhnak thingkung ramkung zohkhenhnak hi minung nih hin ṭuanvo kan lak taktak a hau. Vawleicung hi a ṭhattertu zong sipuai tama an si, a hrawktu zong sipuai tama an sinak tampi a um. Zei ruangah leikuang kaukau an tuah, ram khan ningcang lo ah thingkung kha ramkung kha sipuai caah ningcang lo an hau i anmah rumnak ding ca lawng te an ruah tikah khan kha bantuk a hau lomi sifak santlai lo tu hna nih global warming kha kan tuar. Global warming a chuahtertu Pathian nih a rak siammi ni cu amah ning te si. A linh ning zong amah ning te si. Nika ceu vawlei a tlak ning a ran ning zong kha amah ning te si. Cun zeitluk in dah ultraviolet a pinh ti zong kha amah ning te si nain kanmah minung nih kan tuahsermi ruang tu ah hin vawleicung pumpi hi a lumnak a si. Zei ruang dah vawleicung pumpi a lumnak a si timi hi scientist nih an rak thei lo. Sinain a lum chin lengmang ti lawng an thei an rak thei lo i USA scientist pakhat nih kan vawleicung pumpi a lum chin lengmang nak cu chemical kan timi minung kan sermi thil pawl meitlang a puakmi pawl amah te kangmi mei pawl ruang zong hin a si tiah rak ti. Cu lakah vawlei pumpi a lumtertu cu dat phunli a um. Cu dat phunli ahcun carbon monoxide timi a kanan in a number kan chim ahcun CO2 an ti. Ma cucu a si. Cun a pahnihnak ah methane gas an ti i CH4 tiah an auh i hi thil hi mei le ceunak a chuahter khotu dat a si. Nitrous oxide tiah an ti i hihi nitrate kan timi vai non te hna kan hmanmi ram kan toihmi non te hna kan hmanmi Kawlram i facang leikuang ṭhattertu ca kan hmanmi nitrate ai tel i ruahhang ai tel vemi a si. Nain minung nih kan siammi tu khi a let tam tuk in a pi ni minung nih kan siammi cu ruah chung i ummi cu a za tawk te a sur. Sinain minung nih kan siammi cu pin tuk in kan tuah i khi nih khin tiva ti tiang va hrawh khawh, nga tiang va thah khawh i rili tiang khin va hnomhter khawh nitric oxide ti a si. Cun dat palinak cu a min hong har ngai chlorofluorocarbon an ti CFCS tiah min an sak. Hi CFCS hi zei ah dah an hman kan ti si ahcun nan innchung khurkhar i nan i chiahmi zikhe teṭa chung a kihternak ding ca hna si. Kan innchung khurkhar a kihternak ding ca a si. Motor a kihtertu, vanlawng a kihtertu, tlanglawng a kihtertu, kihnak ding ca i kan hmanmi dat paoh khi CFCS in a rami a si. Vulei a lin deuhdeuh i mikhi kan hman deuhdeuh. Kan hman deuhdeuh le khikhi a chuak deuhdeuh. Cucaah cun hi dat pali pawl hi minung kan tam deuhdeuh kan hmanmi a tam deuhdeuh. Cucaah cun hi dat pali pawl hi tlawm deuh i hman kan herh ning hi biapi taktakmi a si. Cu dat pali lakah cun carbon monoxide timi vawlei a lumtertu cem a si. Zeitindah a lumter kan ti cun carbon monoxide kha amah kokek te a chuakmi zong um ve. Minung nih kan hmanmi sehzung khu, motor khu, tlanglawng khu, tinbaw khu, vanlawng khu, mei khu a phunphun in a rami an si i tambik a ratnak cu vawlei tang i a chuakmi meiti, zinan, diesel, datsi, lungmeihol pawl hi an si ti a si. Cucaah cun hi dat pali lakah hin carbon monoxide hi carbon dioxide hi vawlei a lumtertu cem a si tiah an ti i hi dat hi teh aho nih dah tam bik a chuahter ti kha kan van zoh ta lai. Hi dat a chuahtertu hi aho dah a si i aho dah ṭuanvo a nei bik ti kha kan zoh ta lai. Hi dat tam bik a chuahtertu ram ram 15 vawlei cungah an um. Ram pakhatnak Tuluk a si i 27.2% a chuahter. Mirang holh ka van chim ko lai rang deuh in ka duh caah USA nih 14.6%, India nih 6.8%, Russia nih 4.7%, Japan nih 3.3%, Germany nih 2.2%, Iran nih 1.9%, Saudi Arabia nih 1.8%, South Korea nih 1.7%, Canada nih 1.6%, Mexico nih 1.4%, Indonesia nih 1.3%, Brazil nih 1.3%, South Africa nih 1.3%, Turkey nih 1.2%. Hi ram 15 nih an chuahtermi hi za 72 2% a si tiah an ti. Hi lakah ṭuanvo a nei bikmi cu China le USA le India, Russia ramli an si. Hi hna hi tam bik a chuahtertu an si i hi ram 15 nih hin 72% 2% hin chuahter. Cu lak zong ah cun hi ram pali nih hin zatceu bak an chuahter ṭhan hoi ko. Cucaah cun vawlei cungah ram 190 le ram nga a um i ram ram 15 nih hin 72.2% an chuahter i ram 180 nih hin 27.7% lawng kan chuahter. Cucaah cun ninni global warming a chuahtertu bik, ṭuanvo a neitu bik cu atu i ka van chimmi ram 15 an si. Cu lak zong ah cun ram khatnak in ram linak tiang Tuluk, US, India, Russia hi an si ti van langhter ka duh. Hi global warming nih hin nihin ni ah kan vawlei cung pumpi harnak a kan pek. Kan techin fapar chan ahcun har chinchin lai. Atu ka fahniang bik hi kum sarih a si i hi kum sarih pa te hi hi nu kum 80 a nun i kum 80 le kum sarih a si khawh ahcun asiloah kum 80 le kum thum a nun i kum 90 a phak ahcun atu i ka chimmi bia hi ka pa nih a chimmi hi a rak hmaan taktak hi teh a ti lai. Keimah nih hi ka theihmi si loin scientist pawl nih an chimmi si i scientist pawl nih an theih taktak. Cucaah cun hi global warming nih hin rili kam inn le lo zong hi tam tuk a hrawh cang. A bik in Pacific le Atlantic hrawnghrang rili, rili cung ummi tibual fa tete hi or tikulh fa tete ram fa tete hi tam tuk a hrawh cang. Cucaah cun ram pakhat cu Australia i ram lai ah Kiribati an ti. Cu ram fate nih cun Australia hi eka tam lak te hi ram a cawk cang. Zei ruangah hi nu kum za 2050 in 2000 kum thong ni le kum zakhat ahcun an ram hi rawk ko lai ti si. India ram pawng i Maladaih ram te hna hi rili in pe khat fai lawng an sang i a rawk ko lai ti si ko. Singapore te hna man hi tam ngai te rawk lai ti si ko. Cucaah cun hi bantukin thil a kal lengmang lai caah hin global warming kong ah hin nang le kei ṭuanvo kan nei ve. Minung pakhat lawng nih tuah khawh ding a si lo. Ram tampi cozah tampi i bawm in tuah khawh dingmi a si. Cucaah cun Paris Agreement an ti i UNO ram vialte ramzal ram 90 le ram li hnatlaknak an tuah i cu chungah cun global warming kan doh lai, vawleicung khuacaan ai thlengmi kan doh lai ti hnatlaknak an nei. I cu ram vialte cu UN ram vialte an i tel dih nain kum thong ni le kum 17 August ni li ah America hna nih hin withdraw kan tuah lai ti a si. Zei ruangah an sehzung vialte meikhu remh a hau, motor khu chuah ning control a hau, tinbaw khu zeidang khu vialte control a hau, sehzung khu vialte remh a hau tikah kan sipuai tla lai ti kha an phan caah a si. Tuluk zong cu ṭhiamṭhiam, India zong cu ṭhiamṭhiam. Nikum ah India te hna cu thli a hnomh tuk caah le Tuluk te hna cu thli a hnomh tuk caah zawtnak phun zakip te a chuak i India le Tuluk hi an nunning kum zong hi a zor cang ti si. India te hna Tuluk te hna hi lungmeihol an rak hmang tuk. US cu hiti zoh cun thli thiang ngai rih. Sihman India le Tuluk cu hmanthlaknak hmanh ṭha lo ti si ko. Tourist an kal ah hin atu zawtnak lawng si loin an thli nomh tuk caah hmai i huh hau ti si. Bangkok te hna zong Rangoon zong kha tu zawtnak um hlan te hin dawh hmai huh hau in thli a rak nomh ko cu. Mandalay zong cu ṭhiamṭhiam. Cu bantukin thil a kal caah hin hipi kan doh khawhnak ding global warming kan doh khawhnak ding cu lam pahnih lawng a um. Pakhat cu zeidah si? Zikhe teṭa kan hman ning zong ṭhumh a hau. Aircon motor chung kan hman ning zong ṭhumh a hau. Biakinn ah siseh, pumpak inn ah siseh, business inn ah siseh, sianginn ah siseh, aircon kan hman ning te tlawmte kan ṭhumh zong ah hin global warming caah a zortertu rian kan rak ṭuan a si. Cun meikhu hi tlawm deuhdeuh in kan chuahter a hau. US ah hin meikhu tam tuk a chuakmi khua paoh cu khua ṭhalo si ko. Meikhu tlawm deuh a chuakmi paoh cu khua ṭha an si. I cu bantukin khoika ram paoh meikhu tam deuh a chuakmi paoh hi ramchia, meikhu tlawm deuh a chuakmi paoh hi ram ṭha an rak si. I cucaah cun Cu bantukin aircon kan hman ning zong siseh, motor kan hman ning zong siseh, zei kan hman ning paoh hi ṭum deuh i Europe style bantukin cycle te hna i cit kan hau. Ke te hna in kal hi thazaang kan pek a hau. Cun bus te hna cit hi thazaang kan pek a hau. Tlanglawng te hna cit hi thazaang kan pek i pumpak motor cit hi kan zorter a hau. A bu in motor i cit deuh hna tha kan pek hau ti hi tuchan i mifim scientist pawl nih ruahnak an chuahmi a si. A pahnihnak thingkung cin. Thingkung cin hi a biapi taktak. I Laimi hi a poinak cem cu kan nih hna cu thingkung kan hua. Israel miphun pawl he kan i lawhnak cem hi thil pahnih um tiah ka ti. Thil pakhat kan i lawhnak cem cu Israel mi pawl hi Laimi kan i lo kan ti. Israel mi Laimi kan i lawhnak cem pakhat te cu van chim usih law kan nunphung kan sining kan biaknak tete hna rak a lo ngai. Kan sining ai lomi tam tuk. Pathian kan zumh ning zong ai lomi tam tuk. I cu bantuk zong kan i lawh pin ah hin kan i lawhnak pakhat te cu Israel mi hi thluachuah an hmuh tikah an Pathian an philh. Laimi zong thluachuah kan hmuh tikah Pathian philh a hmangmi kan tam tuk. Cucu pakhat kan i lawhnak. Kan i lawh lonak bik pakhat cu Israel mi cu thingkung ramkung an daw i an ram an ser. Laimi cu thingkung ramkung kan daw lo i kan hau. Thingkung ramkung hi kan rem tuk lo. Kan pi kan pu tu nih cun thingkung ramkung an rak dawt. Thinghual an tuah, tumhawng an zuah, ram an hual. Thli a thianter an ti. Hika hmawng cu na hau si ahcun khuachia nan tuah lai ti tiang hmanh rak zumh i thinghual hau te hna an rak i sum. Tuchan ah hin cucu kan si hoi ti lo. Kan pi kan pu pawl hi scientist bantuk an rak fim. I tuchan tu nih hin kan duh paoh in sipuai ṭhanchonak, khua ṭhanchonak caah thingram kan hau hna i nihin ni ah hin global warming faihnak ding caah cun thingkung ramkung cin a si tiah an ti. America zong nih hin thingkung ramkung cin hi thapek ngai a hau. Vanlawng kan zuan tikah an tiram hi leikuang ca an haumi hi ti cawk si lo. Vawlei cungah thingkung a hau cemmi hi ram ah America zong hi ai tel ve, Russia zong ai tel ve, India te hna zong an rak i tel ve, China te hna zong. Kan nih Laitlang cu lo kan tuahnak ah hin hau lawk ṭhat lo ca hin kan haunak cu um ve. Sihmanhsehlaw nihin ni ah ramdang kalmi zong kan hong tam deuh, kan ram hong ṭhangcho deuh i Lairam hi a hninghno thluahmah. Nikum i Aung San Suu Kyi kan ram i a phak tikah Laimi nih nan ram nan phonter tuk, nan ram a phong tuk, nan thingkung ramkung a lo tuk tiah tikir ah bia chimmi te khi a kan dawt caah a si. Laimi nih biapi taktak kan ruah a hau. Kan ram a phong, kan ti hna a hme, kan cerh an ko. Nihin ni ah hin global warming hi Laitlang zongah a lang thluahmah cang. Cucaah cun hihi Laimi nih biatak tein kan ruah ve a hau. Thingkung ramkung cin hi tam taktak thazaang kan pek a hau. Tawng Korea nih khin million 350 North Korea he an rak i kah caah an ram rak rawk tuk i an ram rak phong tuk i vawlei vialte he lawng dih. Cucaah cun Tawng Korea nih thingkung million 350 an cin ti si. Israel ram ah Jews National Fund timi JNF nih million 240 an cin ko. Laimi nih teh kung zat dah kan cin, kung zat dah kan hau ti khi nihin ni ah ruah ka duhmi a si. Pathian nih vawlei a siamka tein thingkung biapi tuk a ruah caah thingkung a cin. Thei zong minung kan ei ding caah biapi a ruah tuk caah thei a cin i a keuhter hna. Ram vawlei a control tu ding caah ram a keuhter. Eden dum a tuah tikah thingkung aa dawhmi a ṭhami a cin. Ei khawhmi minung kan pawcawmnak ah a kan cinpiak. Israel ram cu ramphong a pek hna, lung a tamnak hmun. Kan pastor, assistant pastor va tlawng i Israel ram kong a kan chimh tikah hin lunglawm te peh si ko cu, lungcung bak a peh nan sak cu ti khi a ka chimh. Cucaah cun US hong phak tikah lungcung inn sak le theset cung inn sak kong tiang khi sermon ah a thlak ve. Ka lung hong fiang ngaingai. Israel ram hi lungcung bak ah khua an tlak. Lungcung bak ah lam an tuah. Lungcung bak ah airport an tuah. Lungcung bak ah hin khua an sa. Israel ram independent hmuh hlan ah a va tla hmasatmi nih ngakchia he nu he pa he kanmah nih bawmte kan ti bantuk in belte in lung an lak i an hlonh. Rangleng in an hlonh. Cuticun Israel ram hi an siamchom. Mark Twain nih lung a rawkmi ram, chuahtakmi ram, lungthin a khekkhuaimi ram, ruahchannak um lomi ram timi cu nihin ni ah hin tupi bantuk ai chuah cang. An tlang ah ruah an khon i cerh a tam i tiva ai chuah cang. Isaiah nih a chimmi bia kha a tling cang. Asiahcun Pathian nih teh direct na tuah maw? A tuah lo. A tuahtu cu minung an si. Cawhnuk le khuailiti in a luangmi ram tiah Baibal nih voi tampi a chim i Holy Land kan timi hi kokek ahcun cawhnuk le khuailiti in a luang hrimhrim lo. Cun tupi hmawng lianlian zong kha these rawn ram an keu lo. An um lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih cu an ram ser dingin Israel mi kha ṭuanvo pek hna i an ser i an ven i saram an thlah ṭhan i pangpar an cin ṭhan i khuai an zuat ṭhan i caw an zuat ṭhan i nihin ni ah vawlei cungah Israel caw nakin nuk a chuak deuhmi caw an um lo. Israel ram tluk in ram fate khuailiti a chuakmi ram an um lo. Egypt timi nelrawn ah Thessalon bak ah Jordan tiva ti an lak i an hringso an cin i cuka i a chuakmi phazian cu vawlei cungah a thaw bikmi phazian a si tiah an ti. Israel ram nih cu vialte an tuahmi vialte hi Pathian nih direct an tuahmi si loin minung ṭuanvo a pek hna i a tuahmi a si. Isaiah nih chim bantuk tein nihin ni ah cun a rocarnak hmun ah thingkung an hring cang i nelrawn a caknak hmun ah cerh an chuak i nelrawn a rocarnak hmun tiva ti an luang i tlang a carnak hmun ah cyprus thing an keu i olive thing an keu i lenmui an keu i cun thil a sunglawimi thingkung a phunphun an keu i nin ni ah Israel ram cu hmawng bantuk ai chuah hring dildel tein um Laimi tampi nan va hmuh cang cu vialte a chuahtertu cu minung a cingtu an si i a ṭhantertu cu Pathian a si i a zohkhenhtu cu minung, a thawktu cu minung, a ṭhantertu cu Pathian, a keuhtertu Pathian, theipar chuahtertu Pathian a si. Nihin ni ah global warming nih hin vawleicung pumpi a kan tuaitam lio ah Laimi nih hin kan Lairam sersiamnak ding kong hi Israel mi zohchun in tuak a hau i cu sersiamnak ding caah cun Israel bantukin thingkung kan cin hi a herh i pumpak zong nih thingkung cing usih law chungkhar zong nih cing usih law kan miphun hrimhrim cing usih law kan Lairam cozah zong nih hin global warming dohnak ding caah i tel ve usih. Cucu tuchun i the theology of global warming, global warming ṭih a nunnak le kan doh awk ding caah kan ṭuanvo hi hrawmh kan duhmi hna a si. Chim ding a tam tuk nain tlamtling lo ngai ka chim ka chim ko mim cun Bawipa nih a thar in thlaw kan chuahpiak ko seh. Amen. Lian lian kai lawm. Kha pa thang nan dong teng kai lawm mu.